tere tulemast , head jalgpallisõbrad , otsepildis Kuressaare Kunstmuru väljakule . Premium liiga 11. voor läheb siin kohe lahti . Kuressaare kohalik Saare esindus võtab vastu Tallinna Kalevi . Ei saanud kuidagi siis hooaja alguses oma püssi paukuma . Siis ta pisut paukuma saadi . Alanud Kuressaare kahtlemata tahab Kalevile täna tõestada , et see 5-0 seal Kalevi väljakul ja siit on Saarel lahel võimalus ja tuleb ära juba 10. minutil väga passiivselt tegutses seal Kalevi kaitseliin ja Sander Lahele ei tohi jätta selliseid palle jala peale , selliseid maasikaid jala peale , sellepärast et Sander Laht saadab need võrku , nagu ta tegi ka nüüd . Kuressaare kaitsja opp , aga nüüd kiirelt jälle Kalev mängib sinna kasti selle palli ja ei saa selja taha , läheb Roman Sobtšenkole . Oli lubav , oli hea ja natukene kaotasid pea siin Kuressaare kaitsjad , pall jääb Kalevile . Mängib Tõnis Vihmoja Pärnu vaprusest on tänavu sellist nalja mitu korda teinud , läheb siiski tsenderduse peale . Oi , kui ilusasti mängitud , aga ei tule Kuressaarel see välja . Kas oli see Suursaar , kelle viimane puude saatis palli üle värava , suurepärane . ja tere tulemast tagasi otsepildis Kuressaare Kunstmuru staadionile . kohalik Kuressaare FC ja Tallinna Kalev vastamisi . ja Sander Laht , seesama mees , kes esimesel poole lõi esimese värava , oli kohe pääsemas läbi . 25 sekundit mängitud teist poolaega ja suurepärane võimalus Lahel viia Kuressaare 2-0 ette ja Konte lõpuks leiab Sobtšenko , Sobtšenko keerab ja nüüd saab Raudsepp tsenderdada . ja Jakovlev lööb pallist mööda ja selle järel ka väravavahile jalaga pihta . Jakovlevil on kollane kaart all , meenutame . see oli muidugi üsnagi selgelt mänguline olukord , läks Kalevi väravavahile , aga siit karistuslöök Artjom Martjunin seda andmas . otse proovib värava peale panna . ja oma mehe põrkest veereb see pall napilt postist mööda . Poplavskis ei saanud kesti aru , kas kontrollis seda olukorda . suur meeste segapundar nüüd seal . ja Rinken , Siim Rinken on selle kohtumise lõppenuks vilistanud . 1-0 koduväljakult Tallinna Kalevi üle , võit Kuressaarele , väga väärtuslik võit , väga magusad 3 punkti .